Chanu khat ding pel thei ahipoi. Insung mi cheng ngai he jongle, Pathen thilgon koiman pel thei hilou. Na ka keng neina a pa vang bu changin lang, na ji ding lallukhuh kahi. Ate a khangtou kitoh in Christian insung, simdoh ding Pathen in phattheina boh hen. Insung kitoh lou te kitohna, akitoh te kipana kahi. Na ji insung houbung sung le khosung a ding manpha pen kahi. Na ka keng neina a pa vang bu changin lang, na ji ding lallukhuh kahi. Ate a khangtou kitoh in Christian insung, simdoh ding Pathen in phattheina boh hen. Tuni na loi na pai nei ta ho, ka hin lhau ve na bol ha ni ko. Sun le pa tam pi hin nu i, ka pang in lang Pathen phatthei changin. Na ka keng neina a pa vang bu changin lang, na ji ding lallukhuh kahi. Ate a khangtou kitoh in Christian insung, simdoh ding Pathen in phattheina boh hen. Usher ho hoiya? Hoi, koi ham usher? Chanu nungah ni Boithem, Themro. Lhahdohna le vangpongpehna Kimgon. Amun New Zalen Phai Baptist Church. Aphat 10 May 2022 Tuesday, 10:30 AM PM. Hiche hi 11 a kai doh tai. Tin thempu Reverend Doctor T Chongloi, Pastor KBC number 8. Ama hin tin vaihom ding le kei kahi tai. Thangvahna la, a number akipai poi, lai khat ana hol u hite, nute hoi. Thangvahna tao, Pa Manglun, Chairman, New Zalen Phai AD Church. In man pe uvin tin lemna thusei Pa Mangneo, insung upa. Houbung secretary pa kona recommendation ho simdohna phat hung hin tin, hiche chu minister pa na hin jop pai pai ding ahitai. Phajouse patna dingin la khat ana sakhom u hitin, isah jou phat na le Pa Manglun, Chairman New Zalen Phai AD Church in Pathen henga phajouse thandohna ineipeh leu phan tin aban asal kit u ahi. Pathen jana ni bonchan ding soh kei u hitin. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong sohgenthei te, chonset te jong. Chate genthei te, Pakai le Pathen. Vana um ka Pau Pathen, lunga kana ngaito le athua kana seitho te ho, tua hi nangma phatthei bohna jal a atah tah ahi a. Ka program te ho apena pena chai tah a ding le dam a, kipah thanom a kachai theina ding uvin, tuni ka program gon te ho jong hi na phatthei bohsah jongle, tuna jong phatthei neiboh peh kit ding a koma tun ngai nahi. Asunga lhasa ho, in kin pu hi, vaihom ahi, thusei houlim ding, lasa ding, akikhom ho jouse hi, amimal chen, nangma atha pen jong limpi peh kit uvin, ahanlou lasa mi jong nana panpi ngaisah, ka kum ka taona hi, lungset tah a nisan tah a phatthei boh peh ding uvin, ka kum le ka taona ho jouse hi, keima ngaituna jal le, ka hinna ding le ka thina dinga, ka Pakai Jesu mina ka kum ahi. Tuhin, lemna thusei, Pa Mangneo, insung mi upa, ana tiu hite. Pen pen in, tuna hitabang a, nikho pha, nikho hoi, jan gei in go ha, ju ju in, tunin, in a, kikhom thei a, dam le phat phat eipeh u Pathen thangvahna masapen in kahin pe e. Ani na in, tunia hitabang a, ka naonu, ni na dinga, vangpumpi dinga, Pakai lhacha, Pathen thua eipanpi u Reverend Pu ahin, chuvin le, hou lamkai, mun chom chom a, hou lamkai ho ahin, khosunga, khosung mite ho, ngai a gamla a, eingailu uva, hung tu le naote ho jouse, nahung uva, insung miten, nang ahi bang tah in nalim ti hiu jongle, nahin khoh tahtah u. Thil dang dang ho nahin dalhah uva, keiho insung ngailut jal le, ichanu, inaonu, vangpumpi dan nahung nau chunga, nachung cheh uva Pakai min kipa thu kahin phongin, kalemnau, salam kahin pe uve. Chang chu tunia kalemnau, kiphong kahi le kahin pe uve. Maicham nuilona phat hung kipe hi. Hiche hi, anun hin mangin tin. Ama nahin manchai phat le, houbung secretary pa kona recommendation simdohna hung in tin. Hichu tin chule pastor pa in aphat in kila pai pai le tai. Hallelujah, Pathen loupina chang. Ka kipana lom lom in tuni hi. Mi hijat Pathen in kipapi khom dinga eipeh jeh in, nangho jouse jal in Pathen ka thangvah in ahi. Keng le kang a hung kalsong, ka sopi, ka u ka naote ho jouse, tuni a hitobang kipana nei hung lhahpeh uva, hitobang a hi kin loupi ho hi nangho jal a hung kibol doh ding ahi jeh in, na hung kalson na ho jouse a Pathen in nangho jong na umpi uvin tin. Tuni a hitobang kin theng i manna diu ahin, mi nute ho in taona in i man jing ho Pakai in eisanpeh uvin, lolhinna insung le houbung sung le khosunga ka mu jeh uvin jong Pathen ka thangvah in ahi. Ahung kalsong ho jouse jong Pathen in phatthei naboh soh kei u hen lang, hitobang kin i hin bol theina diu uvin, Pastor pa chunga jong, boilou hel a i hung lhahpeh a, i hung kalsonpeh jeh in jong ka kipah in. Hiche ho jouse kipana jal chun maicham ka hin sem ahi e. New Zealand Thai Baptist Church, ABC, number 8. Letter of Recommendation, New Zealand Thai, 8 May 2022, Sunday. Nungah Neiboithem, alias Themlou, daughter of Lonjang Haokip, of New Zealand Thai Baptist Church, KBC number 8, CC2. Ama hi Pathen houdan thenga, dingneina dinga, a insung mite henge dungjuijin, Board and Deacon chule houbung lhangpi level in vetchilna kinei in ahile, nem hin adon in alhengalna ima apot ahi. Ama hi tuletua houbung sunga Youth Department Treasurer le Chapang Sunday School a jiltu khat ahina toh kilhon in houbung sunga nungah simthei tah khat le atohna lamlam a pachat umtah chu ahi. Hijeh chun nungah Neiboithem Themlou hi Pathen houdan thenga, Johan Keni Paulin Paisai toh akichenna ding ahin, lhengalna ima anei poi tia thengsetna recommend hung kibol ahi. Houbung thilheng, Khonglam Haokip Headdeacon, Tinmang Haokip Secretary. Hichu recommend kibol ahin tin, ama baptisma record hin sim thang kating, nungah Neiboithem Primrose Haokip, daughter of Manjang Haokip and Boise Haokip. Apen kum hi 23rd June 1994 ahin, twilut ni hi 11 November 2012. Amin, New Zealand Phai Baptist Church, Pingthem Pu le Pastor KP Haokip, Pastor KBC number 8. Hiche Pastor pa than ahin. Thangphat loupi tah, eipeh uva Pathen thangvahna ipeuvin. Chule tunia hung kikhom Satlhang u le nao, insung ngailu chen, chukit le ngailu dingte ahin, abonchauvin, tulai gam pastor hin in jong, ngailutna, Jesu Christa min chibai kahin pe uve. Tuni nikho a, tabang chun Neiboithem, nang Neiboithem na, Themrose dan dinga, jidi thei dinga, kile thei dinga, Pathen in ama damna pe a, chukit le u le nao tampi um thok uva, vangtun pi thei dinga, um thei tah jeh uvin, Pathen thangvahna ipe u ahi. Tuni gollhah dinga kichenna dinga gollhah ibol ahi. Hihin, kichen thudol hi Pathen in athudol a kichen hi amasapen, institution amasapen jong chu ahin, aneopen jong athupi pen ahin, ahoipen jong ahin, hijongle, vannoi a setna ahung khat tah jeh in, tabang insung tamtah hi asetan. Kichenga, kikhenna, dan thenga, kichenga, kikhen jong umin, ahilouleh kijama kikhen jong umin, hiti hin, cha le nao nei nunga kikhen jong umin, hiti hin, insung hi Satan in nasatah a attack abol ji khat chu ahi. Hijeh hin, phat le nikho dungjui hin, gamdang a khun premarital counseling kiti hi abol ji hin. Eiho gam a jong kale la kibol jong atamjo hin, akibol thei pon, hichu chenna, ngehna, ahilouleh umna, gam tahtah um ahi jeh uvin, hiti hin, nungah gollhang hon jong, kile hon jong, pastoral counseling chu ahol behseh pouvin. Ahinla, hiche premarital counseling hi aphat chu ipi ham ti teng le, kichen kiti hi, thil jouse hi mo nop lou ahi. Hahsa, ahilou boina thei tampi um ahi. Nupa pipu a kona boina thei, sum le pai a boina thei, ahilouleh hindan kibah lou jeh a boina thei tampi um ahi. Hiche hi Pathen thu dungjui a chu counseling kibol teng le chun, pasal a jong, pasal jong hetthemna, numei jong hetthemna, leiya tia chu inchen nomtah sem thei um ji. Pathen lungset in, eiho society u hi tun chan gei conservative tah hi chun tabang nei hijongle hen, thil tamtah hi eiho jong kiha bol uvin, apan jong tamtah um nan. Hijongle kiha bol ding ground tampi um lai lang hi asei nom ahi. Hichun kichen kiti hi Pathen in Eden hon a Pu Adam le Eve ana jang gam a, hichu kichen chung hung kipan. Hijeh chun minu kiti thupi dan ahi. Tuna hi chanu naonu jong hi minu dinga, minu khat chu hung hi ding. Khovei teng le minu, nute nikho a hung jao. Hichun minu khat ahin dinga hi, atoh ding, atham ding, alamo puna tamtah hi hung um ding. Hichun avaikona ding ahin, ipi ken ti diu, ipi kiken ding ti pa hi thupi. Tunin vannoi a hin, Meitei te culture ti tah lung jong, eihon jong thil ken, ahilou thil tamtah hi ken jiu. Thingkon panga hotel a kihou ding ahile, Numei nun kan ken am ti le. Thuneina te, lalna te, hoi, ti ho, tabang an keng ti. Thuneina, lalna vaihom te an keng e. Chuchu, vannoi leiset a, mihem lunggel ngaito chu, inchen semna vai, chuchu lou. Taona a kilamkai ding. Insung maicham ding. Tuna hi chanu Themlusen aken ding, apen tah chu ipi ham itile Pakai toh kilhamkhom thupi. Pakai toh kilhamkhom a le lolhinna nei. Eima thepna chihna, ahilou eima boltheina chihna, ilolhin lou ding. Hijeh chun, kichenpi ti hi ahoi pen ahi, anom pen, Pathen thilpeh a loupi lai. Ahinla hiche a hetthem ding chu ipi ham itile, kichenna hi background chom chom. Themlusen pa ding hi kum sot tah mun chom a khang ding. Insung kivaipoh dan jat chom ahi. Chukit le hilai mun a Themlusen hung khan le jong mun chom. Kinai tah tah kichen vang chu insung khat background chom chom hi ti chun. Hiche chu adjustment kiti chu hung ngai. Hiche adjustment tampi hung ngai ding ahi. Hijongle athupi pen chu i galjona ding pen chu Pathen toh, ahilou Pakai toh vaipoh khom a le chun, hichu galjona thupi pen hi ding ahi ti pa hi seidoh nom ahi. Chukit le, numei khat dinga quality hoitah chu ipi ham itile, Proverb bung 31 a hin chang 10 na a kon hi vet ding le, numei jipha, jipha tah chu, numei jipha tah kon akimudoh jou ding ham. Hitobang numei chu chana pah jem jouse sanga hoijo ahi. Ahinla hiche Proverb sunga, bung 31 sunga kisei pa hi, hiche pa hi, minu jousen kihabol ding khat chu, eima dia phat bep khat tah. Tabang minu hin ipi bol am. Aji chaten apachat, ajipan apachat, chaten apachat. Ama hi kong in nei tabang ahi, na. Kong in nei tabang. Insung sa thasam lou a, tabang a an neh tui don, ahilou le, phalbi lai ti nung le, samul pon, pon lum, tupat pon, ti ho, Sen ahi insunga, inchen na ahi ngai tah sei, ninglhing tah. Hijeh chun hitabang hi, ajin jong apachan, achaten apachan, kholai min jong apachan. Hitabang numei a kon ahi, ajipa chu loupina, ahilou le, mite jana chang ahi ti pa chu mu. Hijeh chun chanu Themlusen jong. Na keng nei na ahi, na ken ning. Tahsa ken ning tampi um nante, hijongle. Na ken ning a kitu pen chu. Hitabang quality ho. Na kihabol a, chukit le Pakai toh lhomkhom a le, taona puma na kalson a le, lolhinna nei ding ahi ti pa hi, Pakai mina, ti puna hin tin, tuin, taopina, kan nei ding ahin, Hiche vangbohna khat hi, kamcheng uva isei diu khat hi, kanung u nan jui diu khat hi, bol u hitin. Bible a hin, chanu lhah a, ahoi pen tah, ahilou le, thucheng, gin tah, thucheng ngei tah, kimang chu ipi ham tile. Hiche Sempi bu a, Rebecca lhahnau, sopiten lhahnau hi, hiche cheng hi, isei khang diu hin tin. Na phat na, hitin hin lhang u na. Hitin lhang u ama na. Anong jui na. Kanao nu. Mihem, asang, asang song, hingnun, pangin lang, nachilhah ten jong, amelmateu, kelkot bulpi, in toupha hen. Amen. Hallelujah, O loupi tah le ka Pathen u. Tuni phat kipah tah nangman Vanlunjang le Nabasi nangman phat kipah nalai uva, en achanu Eiboithem, Kei lei thei dinga Pakai nangman, en ko dam na pe a. Vannoi boina dang chom chom te ho, kum jong Pakai nangman, ko jong se te lai muna. Ita long kin te ho tong thei dinga, nei jong kan uva. Chanu, Themrose hi, kihon. Ima ka pi ti um pu ni jong le. Kinei dinga hi Pakai. Kinei na Pakai nangman na ron pi a. Hitia chu inchen lou tah, Christian sung dih tah, nom tah semdoh thei dingin Pakai nangman, chanu jong phatthei boh ding ka tao ahi. Hiti chun, alhun na ding, ajon na insung jong Pakai nangman phatthei na boh a. Ama, alhun a kona jong Pakai insunga, atah beh a kipan le lungmonna aum a. Pakai, kinei na Pakai nangman na ron pi dinga. Tabang a minu, nangma gi, nangma melhoina sulang thei dingin Pakai, chanu hi nangman phatthei na boh dinga ka tao ahi. Alungset thei ding ka Pathen, Pakai. Tabang chate ka vailhah ministry a dinga vaikon, tabang ka sei bang uvin Pakai, chanu jong hi. Nangma mina vaikon ding ahin Pakai. Atoh ding, atham ding, ahilou le mopohna tamtah um ding ahin, cha jouse, pohdoh thei ding ahi Pakai. Nangman na donpi lou changa jong um ding ahi ka he uvin. Jesu Pakai, nangman na donpi a, nangma chu na kikoppi a, sukil le insung maicham semdoh thei dingin jong Pakai nangman, chanu hi phatthei boh ding ka tao ahi. Alungset thei ding ka Pathen u Pakai. Tulai tah hin apa jong dammona tah nei in Pakai. Ka lah u jong lhai u pon hijongle, pa dam laiya, tabanga chanu kinei thei dinga um hi. Ama jong kipah inte, ama ding jong ka taopi uvin, ama chunga jong Pakai nang kilungset, misut dam tah chun lhang kin lang, damna pe ding ka tao ahi. Kichen kiti hin kono, kei ding ahi Pakai, nangma, inu, Themrose jong, loipa kipah tah a, intention ho, khom hana, Pakai, Christian sung dih, ka semdoh a, mite, nangma melhoina, nangma lungpina muna, nupa hinkho, ahilou le insung, semdoh ngei ding jong Pakai chate hi phatthei boh in tia. Ijat a kisan ti, tang lo, atung na pe, ka sim na ka hi. Amen. Recommendation, Houbung Secretary pan, sim ka hi, iti Houbung, M20 la, Houbung lamkai, angan le, iti hi, recommendation hi, na, iti hi, recommendation hi. Keima pen ko kan tante. Vahchaina Nu Thengching, aman eihin sahpeh diu ahi. Aman ahin sah chai teng le, houlimna phat, pute, amasapen a pute ho, na kigotpi diuvin kahin hetsah in, hiche toh kilhon chun Nu Thengching, vahchai la sa dingin phat na pe tauhite. Ijakai champion Pathen thangvah le sa la sa. Abana hi pute houlimna phat hi ding ahi, pute hi dan ni na hung um e. Khatna hin, themlou dinga apute hin, hin mang masan tin amaho hung kichai phat le, Pa Lhunjang a dinga apute. Pathen in ka taona sangin tunu in, miho abina chom in ken ve chom ta thempi kasa ahi. Ama hi. Thempi kati na, ima jouse hung them hen ta, thempi kasa ahi, thempi a kakou ahi. Ale, anaonu ho, keima loinu min pu hi, Hoineo ase, keiman Hoikholu kati ahi. Hitia chu katute ni hi, numei teni hi, hitia chu, ngailutna le sasa abin jong chu kabol. Tun Pathen in ka taona sangin, tun thempi vang thumpi ding le nga phat pha Pathen in eipeh in ka kipah e. Ama jal in Pathen ka thangvah ahi. Nu thu, nu ngailutna le pa ngailutna, imatah a khen thei lou ahi. Chule nu thu pa thu ngailou ana lou ahi, kiti. Nu thu pa thu ngai ho chu hamphatna jouse chang ahi. Hichun, tun, kei phat chomcha khat kalah da bang. Hiche biak sunga hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina ham le vang kapumpi ding ahi. Hiche biak hi, na lhun teng le, na in na lhun teng le, na neipu ko na lupna room a na koi ding, aphat phat a Pakai Pathen keu a kapumpi, hamphatna kapeh ho chu, aman ahin soh lou, na chunga hung thei ahi. Kiram dulam, bu phat tel phat kapumpi in, kakenpi in, chanu ha tapa ha kapumpi in, muchila chiva ha kapumpi in, sumla sela kapumpi ahi. Hichun Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen, hiche katunu kapumpi hi, aphat phat a nangman, amuchi chu, a insunga pu lou sa ta, na min kape a, Pathen kamu ahi. Nuboi. Chai ta. Nuboi. Kei jong, tam sei dan kati a, nu jong, na ja le, na jil pi, pi, nu pa ka de chu. Lhunjang pute phat ni pe pai ve te. Masa, tabang phat pha, phat hoi. Ngai ka tu son ni dia tai. Ka tunu, phat ni pa, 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 thei jin. Tamei pi va, Pa Pathen ka thangvah in. Ani nen, tu ne, kin thim pai, pan pi va. Pathen jana, jana chang. Doctor Pu Pi Chongloi chunga jong, ka kipana ka phongin, chule tuni pu hi, kei hung kigu dan hi, keiho jong tahsa damlou a hospital a ka um phat na, tabang dinmun a hung um le, hung kilhat da hen lang le, jong keiho, hung thon ho behseh in ta chu, hung kalson mai mai hi, tuni pu in, ka tunu in, hitabang kin anei hi ka kipapi in, chule peh ding i ding jong kanei hih uvin. Hijongle apinu in, kin khat kin neina anei tah ding jeh in, kum khat ve kin ati in. Hichu, napi ho hon in, nahin thot na hi, kin kan pa tuan, Pathen na le pi ding hin tin, kei phat kichai tin, keiho insung a pu in, laiya hung kou uvin, phat hung kimu pai in tin. Akalsong a Pathen in vang le ham na pu in tin, Pathen in na houpi jing tan ti chu. Na pute hina, ka sei, sei hin tin, sei hin na Pathen in ka ngai te ka kipah e. Ano. Amasa in tuna minister a eipanpi u, tuna Pu Haosapu hi in, Sanglianthang a haosa ho lamkai ho, amasapen jana salam kape e. Kei kahi le, ajou a ding pa chu hile, eiho chondan khendan custom nei te hiuvin, a u Lunjang lou man le di pa hi, keiho sung khat kahi le. Kei kahi kit na hile, apu hi jong le, a u Lunjang te hi kei insunga bula kamat ji hin. Pu chat dan chu na. Ti chu hi tunia ha ding mo ve. Kei tua jong katun lou ding ma ahi ti la seidoh nom in. Chukit bana, tunin katunu Kim Rose kilhah u hi, mi ka, khosung mite kavangse. Ipi jeh ham itile, tuna kipat a hi khosung mite nungah khat asam ding kahi ta. Adehset a, hilai i kikhop nau KBC houbung hi houbung lom ahi. Amaho ding ding jeh hin nungah som jinei bou le hi kagel. In um mama jeng in, in um le ta la jinei lou thei lou ahilou jeh chun, tunin program i mang tauve. Hiche jeh chun tunin kei jong thu tamtah sei pong kating, katunu Kim Rose hi, kei a dinga mi poimo, adehset hi kit in, ipi jeh ham iti ahile, insunga tucha kaman jeh uva chu, kin kanei ni le, ka um ka bel soh na hi jeh chun, kei jong kathom hao pha in kavangse thei ti ka in tin. Chukit bana kaga seinom chu tunu Kim Rose in, tuchung na kin nei na dinga na gonlhah na hin. Gom hao kisa hih in, mi umchan umcha hih in, kati nom in, ajeh chu, na kondohna insung hahsatna boina nahe in, adehset in, na pute hi, na kin cheng le, na kon, na khat na insung hahsa jong le, ichan ham tah na, na kisem a, na kibol jou ding ahi in, imacha bolpi jou, tohpi jou kanei pouvin. Tunin kei le na pi in jong, ka ngailutna hon, vetsahna in kanei sunsun hon in, dressing table khat kasempeh hon in, hiche chu, mantam tah a na kisan a lunghoi tah a, na che ding ahi. Ajou le von ken i ken ahin hung lasi khan nati. Ajeh chu na lhun na ding ken jong von ken i ken chu ngaisang ding kahin ja pon. Adeichat u le angaichat u chu nang nahi, nang chu thengsel a napi napu te insung miten ti lunghoi sel in che inlang. Na kin neina a hamjam pha inlang, chanu chapa nasa in tin, ham ana vang ka dan ti chu, kaga seidoh nom hi inte kakipah e, tun te napi toh, athil mu ling la kila toh bai. Tuni nikho a mopui dinga hung agam konte hin ting kate. Highway in din doh pi ti mo ho mi jan na hung doh uvang. No la no hung introduce in kiti vang la pha hung sao te hi na tam nau ve he kate. Pam langa jong na lai na. He nge nge kipam le to tau te. Amaho hi nilhah seh la, hiche te pu, hiche te pi ti vang uva, hi jingkah le koi hi pi ji lou lou ta. Tuhin, a in neite lang neo khat, aum sun sun in tin ti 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 mo vo. A numeite lang tiu te. Amaho hi mun chom chom a ma hil ven na. Tu jingkah lang kisukhom lou lai u mai the he, to tau te. Abanin, khosung langa hin, a khoti ho hi mi ja hung jo ba. Mi ja hung bu ba. Ga be kit ta diu te. Haosapu lamkai le. Atam jo vang hi mai langa um ahi ve. Ave haosapu din din pi ho. Amaho jouse tha le ngen na. Ama hi Silai Zalenphai haosapu ahi. Adang aloi ho hi pholanga to hi ven ding long leu imu lou diu tai hoi. Ichan chu hin tin, tuhin, mopa jong hung iti le le kasai. Ti le nu mo bang khat vei kou lut diu ham. Hai ve, ama jong ahung ahile, lang ahi. Kavei hung dingdoh le phante. Ama hi, mipi lah ho lang ka tamo. Salam dia ka bo ka nge. Ama hi, amin hi Golhang Paominlen Khongsai. Tulai guchin hi asam na bo ja chin hi. Aban ana che kit tau hitin, tun holimna phat mang dingin, village a authority hon hin manpeh uvin tin, amaho hung kichai le Women Welfare le Youth Club te jong gotsan in aumpeh diuvin kahin hetsah masan e. Masan hitobang phat pha eipeu Pathen thangvah uvin. Chule tabang program lai insung le khosung in, houbung sung in ana gon hi mol tah hijongle, mipi hijat hi hung kikhom hih leu chun, lolhing lou ding hin hung kikhom ho jouse, Lenphai min le Pakai min in salam kahin bol uve. Chukit le tuni thupi pen a ipanpiu kin thempu Reverend Doctor Pu Changpi Changloi, aman jong phat mantam tah ahin lah a, chulai a program a kin thempu kin hung lah jeh hin tuni program hi alolhing dehset in, tuni hin ve langa hin sei ding, sei ding kiti le tampi um in jongle, chanu lhah nau, kachanu ittah, deitah tunia M Songgel a keng nei ding hitan, nahon jong tunia hi, anjou a thempu pa nahin sei bangin, hoitah a nana kikep uva toh pat a hi, tuni lhah pat a hi noa hung ding hitan. Amitmo na hi henlang, amitthei na henlang, ipi hijongle, noa khut a hung kipedoh hitan. Chukit le numei kiti hi, bal ke, pi ti vang. Bal la asan ti vang, pi ti vang. Ti chu hi, amun mun. Bal ke a lhah lhah na um e na. Ti tabang a chun. Tu ama jong chu na kitu them a na vet them uva le. Bal ke tampi tah ahin sodoh ding ahi. Numei hi missionary nahi ding. In min khat a kona, min khat a missionary natong che ding nahi ding ti hi sumil hih un lang. Lhasam genthei hahsa, na insung hihen lang, na insan na inhang hijongle, thilpha bol dingin, kigong jingin, ti chun kahin vaihah nom in. Phat jong hin lo sot pum katin tulai hi, boina ngen sen in kidip in. Tang program jong kahin lap dal ding chan in. Jan lang chu meeting li lang kajao, tu jingkah a khat kajao le jong kong kichai pan in, phat khat jong kong jou pon, pi jongle phat kahin lap thei jeh in, kakipah in, phat vai, phat khom ho chung kipa thu kahin sei in, chutah le, kachaina dingin, kaloinu le kabenu uvin, chanu Thenrose, thilpeh nom anei hon in, amanin chuchu hung pedoh hon in tin, phat le keima phat chaina hung tante. Amasapen in hitobang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in peh utin, chule tunia hung kalsong adeh deh in kin thempu pa Reverend Doctor P Chongloi ahin, chule hou lamkai adang dang, kamin phah lou ho jong hin tin, chule sah le lhanga, tuni kin a hilai muna hung jao ho jouse, naboncha chung uva Pathen minin kajana salam kahin bol e. Tuni hin, nute committee ho hi chu um a kipedoh jeh uvin, asunga um kahi jeh chun keiman committee khat hin jal a chu kahin lah hin tin, in hethem uvin lang chairperson in jong houbung langa sei ding ahi jeh in, kakipah mama jing uvin tuni nungah Thenrose in hitobang kin loupi tah khosung, houbung sung ahin jep hoi hi nute dinga kakipah mama jing uve ti chu kahin phondoh nom in, ka it vang uvin ama jong, tua kona minu lhingtah khat ahung hina dingin, keiho jouse jong phattheibohna toh kahin sol tha uve, ti chu kahin phondoh nom in, chule Women Welfare te hin keiho kadan u aumin, chanu te ho, lhahdohna nei ho dingin, bel ho, bel khat kahin pehdoh nom uvin, hiche hi keiho kachihna dol u, kachondan u ahi jeh in, keiman hin pedoh jing katin na, phat te ho hi deisang louvin, chuchu keima phat achaina jong hi pehpeh tante. Amasa, hitobang kin loupi tah iboldoh sah u, Pathen thangvahna kahin pe in. Youth Club ho jong hin, chunga hitobanga kicheng kinei, ama le thilpeh neocha cha, ahilouleh memento ho, kana nei jiu hin, tunia, Social and Culture Secretary nu, hitabanga kilngeina ahin neina chunga, ama chunga kipa thu kahin seiyin, keihon jong thilpeh neocha khat kanei nom uvin, hiche chu Joint Secretary pan hung choi hen lang, hung simdoh hen lang. Chule ama hi Social and Culture Secretary, Youth Club a dinga Social and Culture Secretary ahi. Nungah kal tah, angansena a, kitah tah, thil ijakai bol them tah mi khat jong ahin, akilneina a, vangpha hen lang, Youth Club member te tamtah hung sepdoh le, khosung le veng sunga man thei, Youth Club member te tamtah hung sepdoh hen ti chu, Youth Club hon kavailhah nau ahin, tun, Joint Secretary pan, hiche memento hi simdoh le, nei ji uvin tin, Youth Club member, Executive ho sese in availhahna thungomin hi kakilahpi nom uve. Hichu Executive ho um sese hung uvin lang, min kilahpi leu hen. Amen. Kilnei dinga lhahna, Lanu Neiboithem alias Thimros. Bona, Veidam lei thum sia, kilnei ding nahi tale, i kimsempa Thangvangboh natin cheng in nasulnung hin jui hen lang, thonu nase nalonggol Khangnou chengin, lunglha banjal jeh in kahin tha uve. Nisim 10 May kum 2022, ahin pe New Zealand Phai Youth Club. Ti nungah Thimros in, kan san ta mi te. Tuhin abana, houlimna phat nalai ding ahi, Gambite phat napeu hite. Pathen kathangvah in, Gambite phatna hung dingdoh chu, itoh khompi a dang hung ana hile, kei kadin lou ding ahin, Gambite sunga chapang ken hijongle, tuni hi, Pathen le mipi, lungnemsen dungjuia hi, Gambite mina, keiho, keini Youth Department, kei chairman kahin, Komai secretary pa hin, keini hung gen ding ahin. Kakipah uvin, Gambite sunga, toh khompi khanglai member ho in, hitabanga dan thenga jinina nei cheu hi. Kakipah uvin. Ahinla, keiho dei hiva, hile vang chu. Pasal ho hi mi kikailut ahin. Pasal ho hi jinei jongle numei ho vang hi. Idam a idam phat le, kijinei da jong a koi ding hi. Kihom thona hina. Numei ho jinei ding hi, kipah behseh ji lou hi. Iti hile. Tuni hin, chulai Zalen phai a um naonu Thimros ahin, akinei ding hi akija in. Pah jong kipah in, hom jong kihom tho in. Zalen phai hi khanglai hom ahin. Khanglai hom ahin. Ama ajeidoh kit ding hi gel a hile hin. Igel thei behseh lou ahin. Pasal hi a ikum jongle numei hon hi achol long lou ahile khanglai hi anit thei poi. Mercy ajinei doh a chu Thimros jong hi lungmong diu ahi. Tunin Thimros jong jinei kit in. Jinei ding ihedoh kit uvin. Ipi hijongle, adalha, Zalen phai a um khanglai keiho jong thom hao pou hitin. Ama nung thom hao te hi ithoh diu hi, i Pakai mina kidim u ahi. Zalen phai khanglai hi, lhomcha hijongleu, Gambih sunga hin. Apon tho uvin, apon pan uvin. Ima jouse a pan ala jing uvin, Gambih in jong kipapi uvin, achunga kipa thu kasei u ahi. Ipi hile tuni hin, ilheh jongle veng, Gambih in ache ding ahitan, ima bopi thei hung kinei poi. Tuni hin kipa vetsahna in thil neo kapeh hon ding chu ahitan, adalha khanglai keiho jong Pathen phattheiboh intin, ama khel ding jong nunga kisep be intin, gollhang um sun ho jong pung intin, nunga ho jong pung intin, Gambih a vang hi thaset a um beh a bana jong pang jom kit dingin kitem uvin, chule Thimros jong hinna vang kha intin, aji ding pa koima dang hipon kaloi hi kit ahin, ipi hile, Pathen in phattheiboh intin alhunna a, eiho, achom in kisei ding le, agalhunna ding isi ahin, alhunna a 80 isi a khun, KBC mipha khat na gasuh intin, mi jouse in ama in, KBC hin ngaisang hen ti tunia, Naonu ka chihna hi, ka kipah e. Thil khat ka pe nom phat in, ei hung lah peh un te. Gambi, nang ta lo la houbung te pha na peu te. Pha na sa pe ni, tabang ni chu pha i peu ma, Pathen thangvahna kahin pe nahi. Kipa le, tuni nikho hi, mi tamjo jong i gel nauva na pang lou mai thei hin. Ajeh chu houbung in jong hitabang kin hum ding hi i gelna na pang kha behseh lou ahi. Hijongle tunia hitabang kin nei te ho i hin neisah u, kei lou jal in kipa thu kahin phong in ahi. Hitabang kin ding hi kasei ma bangin anom ding kihe henlang hile houbung in jong hin thilpeh ding hoi tahtah, ahilou le thupi tahtah hi kibol nom ahin. Hinla houbung hi, achedoh lou ding jong ahet ma banga chu neocha akihi in, khomcha kinoi khom maimai ahi. Hiche hin houbung in jong thilpeh hoi, thilpeh pha hi akipe jou poi. Kipa ni nikho ahi vangin, nang kana kagel a le, tuni hi akhom hao mama in, ajeh chu ahung ding ken het u chu, ama bou bou hi houbung a dinga nungah a kanei u ahi. Ama na kipuidoh le, aban ho hi ipi kahin sem nungah u ham ti hi kaboina khat ahi in. Hijongle ama vangpha in tin, Pathen in phatthei boh in tin, ipi jongle, thilpeh neocha kahin go ding chu hi, kipa tah a lahpeh dingin Pakai min in kahin tem e. Houbung neocha kihina hin, chulai KBC houbung hung kipuidoh kipan hin tuni chan gei hin, nungah thum gollhang, mi sagi tobang hi jinei hitai. Ahile chuna hin, tuni chan gei a ding hin, dan theng, Pathen hou dan theng a jinei hi, mi nga hi. Kahet khel louva hile mi ni hi dan theng louvin ajinei. Houbung neocha hijongle, Pathen min choihoi thei houbung ahi jeh in Pathen kathangvah in, aban le, nute ho taona ana kiman ji teng ahile, chate ho ding hin taona kihah man mama jing jin, hitobang hou dan theng a jinei na ding u hin taona ana kimang jin ahile, tunia jong chanu nungah Rose in hitobang nga, nasapna khangte ho, lhahdohna u le nao tampi nahin khop jeh in jong, adehset in nang chunga kipa thu, nute ho jouse thukhel in kahin sei nahi. Kum 2020 chun anaonu Mercy kalhadoh uvin, tuni hi kum 2 ham khat a kihi hin ama eidalha kit ding ahitan hile kahong tho uvin. Sunday school chapang ho tah uva jong hi action hil ding tah uva kanei lou diu ahitai. Kangaito le ahung khanglen ding kachate ho, neo ho hi avangse kha tauvin. Hijongle nang jong na umna mun a taona nei geldoh jing uvin lang, tuni hin hilai houbung nute ho hin kinolna dungjui chun akham kham in thilpeh neocha hin nei uving kating. Tah khat hi nute mina kahin peh ding u ahin, chule ni ahin, asunga hi keima in ngailut thilpeh kabol thei sunsun kajo kham kham a, hiche teni hi nute min le keima mina nana kiching dinga tuni nikho hi ngailut vetsahna kahin peh nahin, nachena a hamjang pha in lang Pathen in nahin jui peh tahen, kakipah e, chan chu tante. Keiho, mission ten jong, tu chunga eisah lou, nungah theng ho si. Thil neocha na kipa thilpeh kahin pe nom uvin. Chu, jong tam sei da ka tin. Treasurer min choi ding lang, chu kahin pe le tun pa keiho. Kanei kham kham le kabol thei sin. Thil neo chunga kahin bol thei tante. Pathen in hitabang phat pha hi mu thei lou ding hun kei, mihem in lunggel in akinei jin hijongle Pathen phatsah dungjuiyin go le dai kai jong, tuti bangin, lom mo behseh um pon. Keiho chun kagel uva chu, go le dai kai jong chu bin tin hahsa tah e ham ti kagel uve. Hijongle tuni khu hi, Primrose hi keiho youth sunga jong hi, panmun lentah anei. Ajeh chu, Sunday school chapang lang hen lang, ahilouleh youth lang, lamkai lang hijongle ama vei a hi, thil hi numei, pasal ngan thil bang lamkai jongle, keiho hi nahi, ihe sung teuvin, houbung neo kahi jeh uvin, keihon jong, hom tho mama jeh uvin, hinla, keiho hom tho a chu, hilou ding hin Pathen lemgoh joh ahin tin, ama jong kalson la a Pathen in khompi jing hen lang, chutah le ahin geldoh ding chu, hilanga khanglai te ho jouse jong hi aumna chan, aumna chan a ahin geldoh jing le ti chu, kahin vailhahna nom hin tin, thilpeh jong, aphat hi akino behseh jeh in, thilpeh jong hi dei bangin kabol doh jou pouvin, hijongle ibol kham kham uva chu, Rose in amin isampi uva, Pathen min jal a chu, min isampi dingin, kahin dingin, ahin choi thei ho khat in, choi jing lang, memento khat toh, bel khat hi, kihon, youth ten hi pe. Memento hi, hin simdoh kate. Baptist Youth Department, Anjalenphai, kipa thilpeh, nungah Neiboithem, Primrose, Pathen dan thenga, kingneina, naneina chunga, Anjalenphai na khanglai chankhompi chengin, kakipapi nau vetsahnan, hiche mangmo thilpeh hi kahin peuve. Pathen lungdei Christian insung nom hin semdoh dingin Pathen in phattheina boh jing hen. Abanin, inneite phat hung hi ding ahi, abana houlimna hi. Inneite hin pan intin, a innei langa hin phat hin thum jong aumin, amaho hung kichai phat teng le hin, Tel lam nute akitin, atoh, Primrose a dinga anite ho akiti kit in, nangho ni jong hi gotsa nom uvin lang. Amen. Mun chom chom a um kahi jeh uvin, thusei ding jong hi pa te ho, pu te ho, kana ngansi man pon. Hia chu abon bon a kit a kila jong kei le tai. Kawa kasei kit kasa kit lou ma le pa te ho mo kit diu hi. Masa masa kan sei nom hen lang. Tupa ni, tupa a pha ding. Pathen he ama ding. Kan sung vela tuna in pu hi. Tuni a pet na hi pon. Kanite ho jong aman sung in sa ahin. Tuna amaho hi. Bul tha gam tha. Sa le hi pon. Kei jong le, kihe tun, kei jong le kagel pha lou. Ahung kivet le. Akijong to dinga, phatah a Pathen eipeh u hi jeh in. Keini le insung mite ho, anu apa, pi pu te ho jouse, la pu la ho jouse jal in Pathen kathangvah e. Tunin, kaphatlam lentah kanei ti, kan phon nom chu, ajo in sa po, po, sa sunga sei tai. Kanaonu hi mi paolou ahi. Kei hi la hi mi paolou kanei lou ahi. Aliam le vai le jong le, mi paolou hi alungthim se da kagel le hi kei hi la hi. Nangho tuni gel vang kahepoi na. Hin kanaonu in, in a um lai in, paonom be hin lang. Namo pon ana paonom be hin lang. Tua hi, ajo asei masa kasei bang uvin. Telmo insunga kona, Khongsai insunga kei nei ding ahitai. Nachena hi. Hung le sang ve lou a. Mi hou ju dan. Number one a nakiti ding kadeisah le hi. Chukit le, teh le khang ja dan, pi le pu ja dan, ajo an sei tauvin, insa inhang toh. Kingailut kiti hi vannoi leiset a aman tam pen e ti na sumil lou ding kati uve. Chuban le, amin na ding, katuteu ding, tunia ama jal a katu nahi pouvin. Akhang khang a pute hi ji pen. Ute dol, pate dol um jong leu chun, khenkhat dol a kan sei hin. Ka tute u jong. Tunia na kilah diu, ka nao u, ka chanu hi. Mo a na gel lou diu. Chanu mong mong a na gel lou uva, asuhkhel atohkhel ho. Akimanchah a lhing lou ho jouse hi. Na lung hung kim lou ding, na lung hung hei lou ding ahi jin. Chanu a kilah, nang kilah uva, asuhkhel tohkhel jouse jong. Pakai mina na ngai them them diu na koma kahung taonau ahi. Hichun, keihon ama dingin, kan kenpi thei u, kan bolpi thei u, imacha umpoi. Ama tilou hi keihon, nangho dingin imacha jong, kapeh lou umpoi. Thil le loi jong, dei banga ka kenpi lou jong umpoi. Hichun, thil le loi kiti ho jouse hi, i kingailutna ahile, tun kuma le i dam uva ahile. Pathen gou peh chate ho i nei uva ahile, chuteng le i kipu diu hin tin. Tuni hin, Pakai mina kin thempu in, phattheina lhingset puma eivailhah doh pau hi, insung miten jong, ka lensah nau. Ipi jongle, tunia hi, Ilo teng le kipa kasei lang teng le, bepa le, insung neinu, kan kilah lah ding dan tin tua hi, in neite kilah hi, ta, hei, dungjui jin, ka chanu hi, asei tauvin, insung a hin, ka bol teng sunu anu apa in, hin jing ana ba hin, numei hi le, in an sai sai. Ahin, atoh mun ding hi, ichenna Manipur hi, eima chihna le themna vanga, service bu ding hilou, sum le pai angai in. Sum le pai neilou te ding hi, atoh mun ding hi, awan aphan kachoh peh lou poi ve. Tunia hi, athepna toh kitoh a hi, ahung hun hi sum te. Alampi ding hi, nahon le isem tup tup ding jong hi, nahon khat a tina khat a hung tup tup ding. Ahoina thei le aphatna thei a le isem tup hi, nakom uva. Napehdoh uva tina. Ama chunga, thilpha, thilhoi asoh ding a, nahon le sa kan nalah tah ding hi. Kan pehdoh uva tina, nakom uva hung taona ahi. Insung mite, hi na ka hin, ken ama dingin, Insung miten, tilkhou thei jong, adang jong kanei pouve. Hia chu tunia alhunna ding insunga hi. Kasei masat thu tamtah hi. Mo a le mo ding, cha le nao mo, mo a ikigel uva, ama in aisei diu pa hi, tuna nahon mo pu ngai tai. Achaina pen, kachanu, le kanaonu, Mi bol pen. Tuna hi, insung dalha chen nei ta jin. In lam in nan le nei ta jin he. Nalhunna hi, ipi kabol ahile, insung hi inchen a khangtou ding ham. Ipa hi geldoh puma Pathen akhat a katou ding. Ipa hi. Kavai la um hin. Nunglam a hung na ding ama jongle. Na pehna khang, hin kapanpi lang, na pehna khang, on louna, hung thei louna nia, na ji toh hung in lang, na ji le na pehna khang, on thei lou ahile, na pehna khang koma phalna na kila a, na nungsan nan ding toh hung lou hi, kan kin, kan vai la nom he. Hi tamtam jongle, Hichun chu tunia dinga insung mite ka langa, ka naonu, ka pute dinga, kan vailhah u, hichun chu lang, seipeh lou ngai le, Pakai min ngai bang bu, ima pa. Nahung jouse, nahung soh kei jing, Pathen kathangvah ahi. Nahung le chun, nahung lou lou le, hitabang hamthatna eipeh Pathen. Pathen hi, keiho dinga phat. Keiho hi, hitabang mi ham, ti chu, kasei lou khat te. Athum lou keiho kahi. Keiho la hin ngol lou kapo. Ngol lou te hin, kamin lou te hin. Doungol, u Doungol, mi u Pathen. Doungol, min kalou. Doungol, ngol lou kahi. Ti. Ya, ya, ya. Ngol lou, ya, ya. Chunga Sonmang a um, Sonmang, tuni Sonmang te a um. Nu la ka mu ka hung ti la, mo. Ai, lam tin lam changa ki the che pha ni hin, nu le nao le ha te hin, hung lam ta, ni sung ni. Ka bol hi a bol. Kei jong a che le a le na, kum ni kum kum a ta. Government lockdown na pai, kei jong lockdown chu hi hi thum le, hi a ba thum le ka hi. Loi le loi le, na hi le. A vang ka na na. Ai ya, ina sa government na, a pha mo, government lockdown na hi ka hi le ka ta, kum kum. Isa, tu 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 le ni kum hai. Tuni hin chan lo ka. Kati lou, kachanu lou, lou, pan se. Apao lou, mi pao lou, se, Na bol te, mi pao lou, mi tang lou. Nang in pai ta, nang sim ding he le. Pai ta na kisim lou va le, lou le, na ko ha le. Na koi koi ni. Na ha koi si na ha ha he. Se kam de so. Ye chen au pa se ta ni kisim di he. A pha pha. Nan ho nan ho. Chu pha. Na pu wa pa. Ni se. A ha ha na ho ko na na ko ko. Ahile, abana lou tang ka tu chungin, ka chapa ka, ka ka tu. Mu chan lou. Ahile, chen jang chen, na hon tu sai ti hon lou, chen jang ka se jang. Na hon lou ka, chen jang ya ka se jang. Min. Ko sai tu lou, na lou na se lou. Lungkim na kiti ni le, na sei ti ni le, na lungkim ni na kiti ni le. Na sei do, ka sei, ka sei, ka sei, ka sei. Ni ana, he na. Abang ni pha he, ni ne lo lo he. Ki pa ta. Ka ti han chen. Ku ya ku. Roman la ka hung le, aya, KCC office a ka tin kan. Ka hung ka, ka tin hung le, tin tin tin, aya. Ti ta me, hau tin lo, sei sei a, tia ti pang ti ti ta nang, ti nga, Roman lo lo lo. Tun tun te ha ma la ma la te te u na ho ha ho. Na ti sa na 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 ti ti ka ti. Ka ti na ni lo ti na ta. Champhai houbung te hin ka hung thei pouve, nang na ding phat le, insung upa hi hung chun. Na naonu hi Champhai in jong ka bol thei chun u. In ko ka hung jou pouvin, kei houbung min a nan pi ne ti a ka hei ti a ka hung jou kei pouve. Helam u te kile, mun tin a hin mun kei ka ding in ahile, chan a gel thil jong um mai thei in. Tin, tuni hin, ka sei doh nom chu, Tellang nu te bou hin, taokhomna ti bol in chu kan khom khom ahin na. Hiche taona a chu item khat na ka nei hi, nute, chate ho hi Pathen houdan thenga, aji nei theina dinga ti hi item khat na ka nei u ahi jeh in, tunin chanu, Primrose jong hitobanga Pathen houdan thenga, ji nei thei dinga hung um jeh hin keiho jong ka kipah uvin, chun Pathen in i taona ho, hilai ho nu le pa te ho ahin, chule houbung mite ho ahin, chule insung nute ho ahin, i taona ho Pathen in asan a, tuna i chanu Pathen houdan thenga ji nei thei dinga, thahdoh thei a aum jeh in ama jal in Pathen ka thangvah in, chule, anu le apa jong hin, anu jong hin nasatah a, chate hin bangtah a khoukhah jeh ahi, tunia hi, mipi lah a le, ahilouleh khosung vengsung insunga dinga jong, vetjui thei khat na chanu hung um ahi ti jong hi ka seidoh nom in. Ahin keiho jong kipana jal in thil neocha khat ka pedoh nom uvin. Chuchu, ka loi teni hin soi hon in tin chu ka pe u teng le, keiho, phat kichaina jong hung tante. Naote ni hung ding hon intin, anu jong hung ding intin, hiche hi keihon ngailutna jal in hin pe ding e. Ka kipah lheh jengin tuni hi insunga dammo veiseh a chom chom um jongle, Pathen phatna jalin boina imacha um le helin ka naonu kin loupi tah mang thei dinga tunia jong boi le hela pran te ho aban cha cha lhah thei jeh in Pakai phatna hi ka sim nom in, hijeh chun Pakai phatna ka sim u te. Pakai phat. Phat jousen. Loupina Pakai chang hen lang ka kipah lheh jengin. Tuni hin anite hi tamtah ka um uvin hijongle mun chom cheh a um kihi jeh hin. Tuni hin Saikul langa um anite ho hin kipa thilpeh neocha ka peh nom uva hiche a chu ka hung dingdoh ahin. Tuni hi keiho in apalen in ahin seina in, Boithem hi akam alhom e ti hi, anite hi koimacha hi kam kifal jat ka um lou hi. Achung thu kisei thei lou ngan ka hiuvin, hijeh hin ka oimo poi. Keiho jong chuti ma hiuvin boi. Ahijongle, Pathen in alampi pi in gonpeh nau hinte. Keiho jong hitobang chu ka hiuvin hijongle, akham kham in, insunga cha in nei teng le, ahung kihangsan jat jat in. Khal khat khat ahung kitil til in tua hi mi lah a hi chang khat chang ni hung kisei thei hi jeh in. Langkhat in nang Pathen lungset in, nanu le napa in, chihna thepna langa jong phatecha in nana kou kha lhon in, master nahin chai thei in ka kipah lheh jengin. Keihon ka min ka kijih thei mai mai uva, mi lah a bon chang khat chang ni ka sei thei u le, nang chu Pathen in na bang hinkho ding chu nahin gonpeh nante ti jong hi ka kinepna ahin. Ka kipah lheh jengin, na keng neina jong koi chom ahipon, na nite, na ni lhunna mama ahin, na nite ho toh kilunghet them tosa chu nahi diu ahin. Hijeh hin, tuni in jong Pathen in phattheina boh hen lang insunga langkhat in na tehte adang dang um jongle, na lhunna ding mong mong na tehte ni um talou ahi jeh in, tua hi nang vaihomna hi ding ahin. Ijakai hi lunglen tah a hinkho na man a, insunga na naote, na ute ho phatecha a, nang minu banga hinkho na hin man a, kitup keicha a, na sopi ho chan na lhaset sah lou ding, phatecha na hin vaihom ding ahi. Hichu na nite hon ka deisah nau ahin, Pathen in phattheina boh hen lang, Pathen in tidam ludam na na pe hen lang, nei le gou sum le pai sana dangka na bom hen ti chu na nite hon ngailut jal a phatthei ka peh nau hi chu hi intin, chule anite ho cheng chu ahung cheng cheng hung dingdoh uvin lang, hiche ngailut thilpeh chu pe leu hen chu keiho phat hung tante. Nikho pha, damna pha eipeu Pathen thangvahna kahin pe in, conductor pa in phat ichin lheh jongle, phat eipeh nalai jeh in, ama chunga jong kipa thu kasei in. Tunia hi din jong kahung din jong ngailou ding dan ahi in, hijongle, anu deisahna jal a kahung ding ahi in. Tuni in chanu Hemrose, tuni hi ken jong amin lhinga kahet apatna ahi in. Keiho hin Hemrose ngen a kana kou ahi in. Pathen in tuni chan geiya, nu le pa, hilou le Pathen ding puma hinkho nahin manna a, hitobang Pathen mina, gol le pai, hilou le nu le pa khom thei a, hichan geiya Pathen in nangma apui a, nangma jong insunga kitah tah le Pathen ding puma na um ahi kahet jeh in, nute ho jouse in jong avel vel in nachunga kipa thu kahin phong uve. Tuni hin ngailut lom hi mi 18 lang kahi in. Hiche hin athil a hin touna sep khat kahin sempeh uvin, hiche hi athil a chulai a kipe thei lou hi phat in langa kikoi tan. chanu Themrose in, nanu chankhompi ho, nanute ho in, ngailut vetsahna a chuchu kahin pe u ahi ti chu kahin phondoh hin tin, chule tuni a mou ding pa hi ken jong kana hekha pon, tuni in ahung kisei ahile, kei a dinga jong kachapa ahi in. Ken jong chapa khat sunsun kanei, Paominlen ahi in na. Kangailu mama jengin, kei jong athah beh in kakipana kahin phongin, Pathen in phatthei boh hen lang, tuin ngailut lom, nute ngailut lom ho sese a um um hilanga hung ding uvin lang, tunia kahung ding lona chu, chanu Themrose toh hin lim kilahpi ding deichatna a hung ding dan kahi e. Nabonuvin a um sese, nabonuvin hung uvin lang lim kilah uvin. Hiche chu keiho dinga phatchaina ahi tante. Masapen in High School ho phatna peu tin, abana Radha Krishna te ga pe kit u hitin aban le. Phat neinu hung hite, tun High School te phat peu te. Ko hi kahi mo le amo. Asen a kona ko het thei a kona classmate pi kahi, en chan hi vin. Tuni hi ahung thei chan kong vin. Chuphat le, kipapi uvin, kaho cheng hung thei lou, nung kipa le vang buna thu kan popi uvin. Hi thei le, numei lang hon kithupi le khat le hin chin ha le. Kahin kipapi uve. Lanu Neiboithem Themrose chu Pathen vangbohna chan toh kilhon a, houdan thenga keng nei ding nahi hi, nalen gol, naloi napai chengin kahin kipapi uve. Vaikun ding nahitai, damin gavai lhun inlang, namajonna a ngailut lungset punve nahi dingin, nachun le najo singsung mi gol le pai chengin kahin lhau uve. Nalhunna insunga minu lolhing hung hin lang, najipa a dingin alallukhuh in hung pang tan. Best wishes, dated 10 May 2022, N. Zalenphai CCpur, ngailut naloi le gol RFS 2010 batch kahi uve. Tua hi kin neinu phat, ama phat hi ding ahin. Kipa umin, hitabang phat pha eipeuva, Pathen loupina chang hen lang. Mihem ahilou ahile, khanglai tamtah in angaichatna atup ma atup doh jou lou, tuni nikho a, nute taona jal le, houbung mite taona jal le, chule nu le pa te ho ngailutna le phattheibohna jal a, tuni nikho a, chulai a kahung din thei jeh in, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin phong kit e. Chutah jongle, tulai hi iga gel a hile, mi jouse boi lai ahin. Hiche jouse a naphat tampi te ho nahin dalhah uva, chulai muna gol le dai kai jongle, lampi lamkah a hahsatna genthei tamtah um jongle, chulai muna kakin a nahung hahpeh cheh cheh uvin nachung cheh uva kahin kipa thu kahin phong kit e. Chuban le, kamngol kahi in jong in soh kei tauvin. Hijongle tuni nikho a nei ngailutna te ho hi kavetna le, keima kamngol hih jongle nei ngailutna te ho hi kahin seidoh nung chu touthim man lou a nei lha u hi nei ngailutnau len pen hi kahin kilah in. Chujeh chun nachung cheh uva kahin kipa thu kahin phong kit nalai je. Chutah le abanin hiche kin chunga ija soh kei tauvin, insung genthei hahsa hih jongle ei ngailu a pa te ho ahin, kanu te ho ahin, chutah le khosung nu le pa, u le nao, loi le pai te ho jouse in, nei ngailutna te ho navetsah uva, hitabanga kin loupi tah te ho hi nei lhahpeh uva, alon lolhing tah a nei gonpeh doh jal uvin, keima mimol tah hijongleng nangma hon nangailutna te ho nei vetsahna jal uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in. Chutah le, chulai muna jah jong ajah lou mai thei u hin hijongle, insunga apoimo pen chu achat le ho ahin na. Hiche ho jouse a youth club ho ahin, ahilou ahile tu le be ho ahin, chutah le, in jouse a achat le ho chung joh a jong kipa thu kahin phong kit e. Chuban le, in jou in jong la ihin sahpeh u. Kei hi la kasah le la kasa thei poi, ina ka aw aleng leilei ji. Jongle sopi u le nao, in jou a lasa jong chu kasopi mama ahin, in jou khat jong chu ahile kasopi jong ahin, chule ka insahnu jong ahin, nupi ana hita jongle, kaga tepna a eihung lhahpeh a. Chulai muna la neitah eihin sahpeh jeh in, achunga kipa thu kahin sei kit in, chutah jongle, Rebecca jong chu kanao ahin, kei them hih jongle amaho thepna jal a chu tunia hi loupi tah a eihin sahpeh jeh in kakipah kit in, chuban le, in jou lang le, nungah Kimmi kiti jong hi kasopi mama ahin na, ka unu anaonu, ka unu kiti le, ka mou anaonu ahin, ama phat hung nai hih jongle, eina jahpeh intin, achunga jong kipa thu kahin phong kit e. Abana, khosung le houbung sunga phat sotpi neo a patna, eihin hilouva khosung nu le pa ho hihen lang, houbung nu le pa ho hijongle, nachung cheh uva kipa thu kahin phong in, chutah jongle, Keiman jong kakipana jal in thilpeh neocha kahin pe nom in, houbung te ho, Board of Deacon ho hin nakihoulim phat na le kei thu jong nana sei tei diu ahin. Chuphat jongle chun, hiche nakihoulim khom phat na le nachadonna diu, chule nachahopna diu, chakhon vang chu nuten abol anei jeh in chuvang chu kahin lungpoi na chakhon nanei sao ahi. Chujeh chun cha-omna le chahopna hi kahin bol in, hinlal lhasam in eina gelpeh hih uvin lang, hijongle nahon deisah tah a nahin lahpeh diuvin houbung lamkai ho khat in ihung sanpeh uva chun kipa um inte. Tu houbung te chunga kaneo a pat na eihin sim uva, Pathen thu lam hihen lang leiset le tahsa thu lam hijeng jongle eihin tilkhou uva, eihin koukhahna chunga houbung mite ho jouse chunga jong kakipana kahin phongin, chuban le kakhanglai chan khompi ho jong hi kakhalal lheh jengin hijongle kikang lou thei ihipouvin. Tuni nikho a kakhanglai kachan khompi kahin seinom peh pen chu ipi ham tile, Saturday ni lheh in jong kana phong tan thupi eina pe uvin. Kahung kikah chimset ahitai. Jongle tuni a kahin thah seidoh nom kit chu hiche ni lhah a Bible chang ina sim phong te ho chu, kei kahin ho nahi uvin, chea chun ana kitilkhou jing u hitin, hiche chu nu le pa te ho koma jong kahin seinom in Rom bung 8 sung khu ahin, tibah pumkhatna tamtah aum bangin eiho jong kipumkhatna te ti chu lhagao le tahsa lam hijongle ikipumkhat theina diuva chu kingailut angai, ikingailutna te ho ahin kilhaso lou jingin um jing u hite ti hi kahin phongdoh nom kit in chutah jongle, kakhanglai chan khompi ho jong hi kalhasam mama jing uvin neive jongleu chun nahet jing diu ahin, ken jong insung genthei hahsat jeh in, thil kadeitah khat kabolpeh nom in hinlah, kabol jou pon, hijongle thil neocha kahin peh hi nangho in jong lamkai ho in nahin sanpeh diuvin kahin ti nom e. Aum khalou pen peh khat ahin sol kit e. Hichan chu khanglai te a dinga kahin boldoh thei sun hi intin. Chuban le, khosung lampang hin jong Youth Club in akikipu kit in hiche a hin jong, Youth Club te hin ima jouse in, houbung neo kahi jeh uvin kin le dong te ho hi aum ding ahile, ngailu tah in eikithopi jing uvin hijeh chun, chutah jongle hiche kiu chu hilouvin kin dalha jongle, khanglai lam hihen lang Youth Club lam hijongle, ka insung hi kadalhah ding hita jongle, nangho in jong na insung bang uva nana gel uva nahin vetpeh jong peh jing diuvin kahung tao kit in, chutah jongle thil neocha hijongle, keima in kakipana jal in hiche hi kahin gong in, aneo e alhom e tina hilouvin, Youth Club lamkai ho khat in asan thei dol ding khat in ihung sanpeh u chun kipa um inte. Hichan chu khosunga kahin boldoh na nei chun hi intin, chutah le achaina pena kahin seinom chu ahile, last but not the least, intin kate. Tuni nikho a hitabang kin loupi kanei a, hitabang min neitah kanei hi tuni nikho in jong kapi in eihin peh nalai in. Ama jong mi lah a hitabang min nei kahin put hi, ama min a kon ahin, ama jong khatvei ahin dinpeh le kipa um inte kapi. Chulanga tou khu keima kamin put ahin, kapi min hi ahile Hoikhonei ahin, Neiboithem, ama min a kona hi min neitah kahin nei pah ahi. Kakipana loupi pen ahi. Chutah le, tuni nikho a vang thupina eihin neipeh, chutah le eihin tilkhou ho jouse chunga, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, chutah le, Gamli Pastor pa jong ahin, kamasang lampi a eihin tilkhou thei Bible chang tia eidalhah kit te ho hi kipana seijou lou kahin phongin, chutah le achaina pena kahin seinom chu, Mi ngol kahi in hijongle, kamasang lampi a kadinlet jing thei a, Pathen a kakingai jing thei a. Atah jongle, tahsa lam hihen lang, lhagao lam hijongle, insung kahin poh thei a, chutah jongle, mi pha kahin sodoh theina dingin, tuni a hung kikhom mipi ho jouse in jong taona nahin kop jing diuvin tin kahin tem uvin, tao jong kahung tao tho kit in. Kaphat kahin lah sunga kasuhkhel aum ahile nei ngaidam uvin lang. Chutah jongle, insunga hi damlou dinmun kahi jeh uvin, genthei tah in kanu kapa ahin, kapa te ho ahin, ka u te ho, kasopi te ho ahin, boipi thei chan in eiboipi uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in, chutah jongle, kanu le kapa jong Pathen in damna pe intin, kapa te ho jouse ahin, kapi te ho jouse ahin, chutah jongle kapu te ho jouse ahin, Pathen in damna nape soh kei uvin tin, tuni nikho kin loupi ineina te ho hi nangho jouse taona jal ahi ti kahin phongdoh nom in. Kanu le kapa chunga jong kipa thu avel vel in kahin sei jin, kaphat man sunga kasei khel, kasei lhinglel aum ahile nei ngaidam uvin lang, kasei khah kabol khah jouse, Pathen chunga kipa thu kahin sei in, keima phat chan chu tante kakipah e. Abanin, gamkonte langa bepan phat nahin thum e, ama phat chomcha khat gapeu hite. Tunia chulai muna loupi tah a hung hah bol na ban uva, ahung hung ding misim 11, midang 12 le, answer ding khomuna lolopna kin um kit ding ahi. Hiche kin a hi tunia hung kikhom, nu le pa, u le nao, pi le pu, nabonchauva, keiho kin a jong neihung hahpeh uva tuni kin lolhing tah a iman bang uva hi, lolhing tah a, khonung kin jong ichai theina diuvin, tia, nabonchauva, keiho kin a jong hung lha dinga temna kahin nei e, kahin sei in chan chu tante. Thuseina bepa, insung bepa kiti in, aman phat hin lahpeh diu ahin. Aman ahin lah chai chai ding louva chaila isahpeh diuvin nungah Kimi akitin ama gotsa nom intin, tuhin insung bepa phat napeh taute. Tuni khoa Pathen in hitabang kin loupi mangdoh thei a eikoi jeh uvin, damna pha, phat pha eipeuva Pathen loupina chang hen lang. Amasapen in, tuni khoa kin thempu a ipanpi u Reverend Doctor P Chongloi, Gambih Pastor, aman ijakai lolhing tah a phat jouse eichaipi jal uvin, ama chunga kipa thu kahin sei masapen in ahi. Abanin, khotol, houbung mite ho, lhomcha hijongleu, kilungtoh tah le kilungkhat tah a pan nahin lah khom uva, hitabang program chelhahna thei dinga lunggel le ngaito tampi tah nahin sei khom uva, program loupi tah a manlhah thei a um tah jeh in jong nangho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Athumna a, hitabang kin ana kinei ding ahin, thinglel tah le lhasam tah a kijeh in, haosa, upa, adeh a VA ho koma thumna, taona, chuteng le amaho umpi ngaichat ahi jeh in aga kitaovin, amahon jong kataonau eisanpi uva, ka program u phatecha eiuppi uva, chuteng le ijakai het theilou, ahilouleh ana kihelou, iboldoh lou ding ho jong amaho kona hetbe a, chuteng le boldoh a um thei jal in jong, amaho umpina jal in amaho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. I program u jem hoiya hung pang, Pathen in talent apeh u, lasah them nakiti hi mi jouse changlou ahin. Hijongle Amahon jong athepnau kiletsahpi le vela, Nu Thenching, chuteng le nungah Rebecca, chuteng le ahin sakit ding nungah Kikim, amahon jong i program u nasatah a eichoihoipi jal uvin, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin seijin, chule kipa thilpeh jong neocha cha kahin pe nom in ahi. Chule tuni khoa hung kalsong nu le pa te ho, chule sopi le u le nao, keng le kang a, gunoi dainoi hijongle, in jot lut khom uva, program lolhinna dei dinga pan in lah jeh uvin, nangho jouse chunga kipa thu kahin seije. Tuni khoa i hall u, hall sung stage lang mellom tah a decoration in bolpeh u nungah Tingcha, ama jong NYK a atohkhompi khat ahin. Ama jong hi kipa thilpeh neocha kape nom uvin, kipa thilpeh neocha kahin bol ding ho, kahin deisah u chu ahile, tuni khoa kin thempu a eipanpi pau Reverend Doctor P Chongloi, ama jong hi pon khat jong kasilpeh nom uvin, tu i program sung uva hin. Chuteng le Nu Thenching, Pathen vahchoi la ngaitah in sahdoh peh jeh uvin, aman kipa thilpeh neocha kanei nom uvin. Chuteng le nungah Rebecca jong ahin, chule nungah Kimi jong ahin. Nangho hi nungah Kimi in jong kasanai poi tin kiphatlamna nei hih in lang, tu hi phat nunung ahitah jeh in, kei bana hung ding ding jong nang jong nahung ding ding kadei jin, amasapen in, tuchung i kin u thempu a eipanpi pau Reverend Pu hung dingdoh in tin, kanu Boisi in kipa thilpeh, pon silpeh le kipa thilpeh adang abolpeh nom hin bol le, ti chu kadeisah e. Kipa umin, abana artist ho, Nu Thenching ahin, nungah Rebecca ahin, Nu Kimi ahin, nangho thum kahin phon masat dungjuijin, hung dingdoh leu chun kipa uminte. Abanin, tuni khoa hall mellom tah a eisempeh u, nungah Tingcha aumna konin stage langa eipeh leu kipa uminte. Tuni khoa molmo tah a phat chomcha khat, chapang cha hin kating, ading dinga lom hin ahi jongle, nu le pa te ho, pi le pu te ho masanga, pepa hina jal a, kipa thuseina le phat chaina keiman kahin nei thei chan, chan chu hin tin, ajo teng le, i program u chai teng le hin, sopi u le nao ahung khom ho chenga dingin, bol thei sun in, insung mite hon, neh ding don ding ana sem uvin, hiche chu, i program u kichai chai le, hiche lai hall mun a hi, tui hen tam jongle, i neh khom soh kei diuvin, u le nao te ho jouse, ngailut tah in kahin tem uve. Aban Kimi toh ha chaina lang hi ding ahitai. Nungah Kimi lasa ding na kigotpi uvin tin. Aman la ahin sah chai teng le Pa Thongam, houbung head deacon in taona mana le phat nu kichai ding ahitai. Pathen lungset le channa ho hi, iboncha a kipa thu sei diu hi Pakai anga. Bible chang khat sim kate. Thusimbu 26 na chang 5 na hin. Hitia hi aman Pakai aholkhoh laisen, Pathen in ama chu akhantousah ding jeng in ahi. Pathen thengsetna nei pan malsom pe tin, lungset chan in. Keima kahung pang sa u te. Loupina dimset kahou lai u kapa u thengtah ka Pathen u. Pakai nalungsetna neichan uvin. Kin loupi tah hi. Chai thei a kaum tah jeh in. Hallelujah tin namin kathangvah uvin ahi. Phat masa a neipui bang uvin. Neipui kit ding jong nathom katao uvin ahi. Pakai kahinlel nau tamtah um uvin ahi. Kahinlel nau neingaidam ding jong nathom katao uvin ahi. Lungset them ka Pathen. Kaphat ho jouseu, kachainau ahin. Nahenga kipa thu seiyin, kahahsatna ho, kabolkhelna ho, eingaidam ding tia hi ana ti. Chonset le thina kamlai tah Calvary Cross a thisan theng ngaidam ding jin, ka Pakai Jesu mina nakoma kahung tao uve. Amen. Amen. Kan pe to ding ahi tan, photo jong ka kibol tan. Hung in sat lang ka tin, nan pe ta ding e. Ha? Na, ka photo ta. Kongbo. Kongbo tu, Kongbo tu la ta. Kicheng khom, kihih khom in nang le, anaupa chu kahi a le, kei jong kiti. Mun chom chom a mun di chun, ucho than than chu, ti ka ha, hung tung thei pu. Jong le, Lamboi ka naupa hin, Mang le, Mang le ka chapa hin, amani pa cha, amani u cha ha pe an kiti, le, a pe khao cha, kiti khom le. Ita lam ma ma, ma ti na bu hu jong le. Custom jong, kham jong. Kim ho i chai uva, Pathen in, ba ma ba na jong, Pathen in i umpi cheh ding hin, mi pa hi le kan ha chu, chang khat chang ni bek sei, ka sei nom ahi in, Thailiam chun phone in bol a chu, Khupthang cha he ti le. Ahi dan a chu ka gen u. Khunung chu ni ni in phone in bol a, ni khat ni chu. Khuplun cha lo, Khuplun cha ka lo pan nai ta hin, school ka ni kan ko man phone ka ni chu. Ale. A farm lo lo ka hen, a nun lo lo ka hen, ka mo ka sa. Tuni hin, ka naupa jong dam hen lang, ka golpa Khuplun te nupa jong dam hen lang le. Iti nupa nom ka dam ti hi, ka lungthim a ka gel in. Hijong le phat mihem ati jin, hinkho chu ache masa ache masa in te te. Hijong le so chu ache sa phat lou chu gel doh ta in. Ama, ama kho a paneo ahi in, apa le nung ahi in, adang Molnom langa um ho apa che sa ahi. Ahi thei, thei na, ka chanu, ka naonu, nangho dinga jong na chanu, na jiu ahi in, phatah in, kiloi khom in nang, in chen lou chen chen tau, in ti Pathen in a kan ti, kan ti, kan ti, ka kipah e. Nupi nu la, program ni chai ko. Ye le, ngaichat thil dang dang program hi tai. Bo ko in nong le, na chi nau hi, na chet ko hi tai, mo le, ye le nong le. Bo le dai jong, khat thei na gu lau tin na. Imacha phun chil po te. Itam uva program chil ha po thupi te ne. Na kan sun na di uva, sam pen he jong lang, ke tau ne ka tin. Chu masang chun, na taonau ka ngaichai. Insunga ka paneo hi, na taonau hin geldoh ding lang. Insung hi, ka naonu ei dalha nung hi hom gei ta ding jong le. Pathen lungmon na lau ki na ding jong, na taonau ka ngaichai, cha chaina kan sei nu le. Taona khat ding te. Ka kipah ve, hin jing ka Pathen, ka chen di uva lom lou. Chonsetna le gilou le thellou le dimset hijongle ka Pathen. Na ngailutna, nangma tahsan chate ho taona neisan diu va tuni nikho. Ka chanpu, ka naonu keng nei nen program ho, mipi noiya, lolhing tah le la chapu na mancha a. Akimangcha ho na mancha phat ho chai thei nei koi jal le kom kipa thu se na min loupi ka thangvah e. Hitoh kilhon chun ka Pathen hiche insung a hin. Ka custom te ho, kan sut khom kit uvin. Tua jong an kan ne uvin, tua hi khat le khat hung kikhen kit ding kahi tauvin Pathen. Hichan gei eipui hoi pau nangma nei na min loupi kan thangvah kit uve. Puia mu puia hung te ho jouse. Ati akhang abonchauva. Pakai, in lam nom tah le dam tah a vailhun uva. In lama na loupi na ponga nanga maicham kipa thu sei thei na ding jong, nangin mapui ding na kom ka taopi in ahi. Ka Pathen, adalhah keiho chang jong hi. Pakai, thinlal na le lhasam tah kahi. Nangma lungmon na lhagao chu kan ngaicha u nei umpi ding na kom ka tao in ahi. Ka Pathen, ka chena diu ka mailam u hi. Loupina nangma hung changa na chate na phattheiboh toh eikilhon khompi ding ding kinem in. Hijeh a hi thangvah pumpum a ihung ipu Jesu mina kahung tao uhi. Chanu khat ding pel thei ahipoi. Insung mi cheng ngai lheh jongle, Pathen thilgon koima pel thei hilou. Na ga keng neina a pa vang bu changin lang, na ji ding lei lu khu kahi. Ate a khangtou kitoh in Christian insung, simdoh ding Pathen in phattheina boh hen. Insung kitoh lou te kitohna, akitoh te kipana kahi. Na ji insung houbung sung le khosung a ding manpha pen kahi. Na ga keng neina a pa vang bu changin lang, na ji ding lei lu khu kahi. Ate a khangtou kitoh in Christian insung, simdoh ding Pathen in phattheina boh hen. Tunin na loi na pai nei ta ho, kahin lhah ve na bol ha ni ko. Sun le pa tam pi hin nu i, ka pang in lang Pathen phatthei changin. Na ga keng neina a pa vang bu changin lang, na ji ding lei lu khu kahi. Ate a khangtou kitoh in Christian insung, simdoh ding Pathen in phatthei